Yes Translator mu kazi kiwe gusobanura indirimbo n'amafilme bitandukanye. Ubu ntakingisirwa yitwa Forever and Always. Bagenda indirimbo iryoshe menshi mu bivuga ariko ntamwe ikivuga ariko Yes Translator arayizanye menshi mu ikivuga mu bagenzi. Yes Translator musobanuzi wenyine aguma azana bishasha. Mwumve zisiro wenyine vuga abagenzi. Mu maboko yawe guma numva uko nyipfuza umfashe. Ndashobora kumva amajambo wanyongoreye igihe wambwiye. Nshobora kuguma hano ibihe byose mu maboko yawe. Kandi nta nzira n'imwe nzokureka. Kandi nta nzira, kandi nta kuntu nzigira mbona uwo munsi. Kuko ndagukingira ibihe byose kandi burundu. Tuzobana iminsi yose y'ubuzima bwacu. Ndashaka kuzovyuka buri gitondo muri so yawe nziza burundu. Umusobanuzi ni Yes Translator abagenzi. Nta wundi musobanuzi akora ibintu byose kugira neza abantu biwe. Rero Yes Translator akazi ko gusobanura aragakomeza abagenzi. Hano abantu bavuga ngo umutima wawe ndashobora gukomeza kumva umutima utera igihe unsomye. Kandi n'igihe utari kumwe ndazi ukuntu nkumbura. Nshobora kumva urukundo rwawe umutima wawe. Kandi nta nzira ntashobora kukureka. Nta nzira kandi nta kuntu nzigira mbona uwo munsi. Kubera nkukingira ibihe byose kandi burundu. Kandi tuzobana iminsi yacu yose. Shaka kuzovyuka buri gitondo mbona isura yawe nziza ibihe byose. Sobanuze nta wundi Yes Translator abagenzi aguma akora akazi kiwe gusobanura filime n'ibintu bitandukanye. Rero shena yiwe byuka buri gitondo bagenzi isirowa iryoshe cyane. Rabaniye ati mu maso yawe bandanya kubona isura y'unkunda by'ukuri. Utoshobora kundutisha ikintu hejuru yanjye kiri ngaha ku isi. Nshobora gukomeza kubona urukundo rwawe kuri jewe mu maso yawe. Kandi nta nzira n'imwe nzokureka. Kandi nta nzira kandi nta kuntu nzigira mbona uwo munsi. Kubera nkukingira ibihe byose. Tuzobana iminsi yacu yose. Shaka kuzovyuka buri gitondo mbona isura yawe nziza. Ndagukingira ibihe byose. Tuzobana iminsi yacu yose. Shaka kuzovyuka buri gitondo mbona isura yawe nziza ibihe byose. Kubera nkukingira ibihe byose. Umusobanuzi nta wundi ni Yes Translator asobanura filime indirimbo zitandukanye bagenzi. Rero ni umusobanuzi yigenga mumufashe support YouTube yiwe mugire s'abone j'aime na commentaire kugira Yes Translator abandanye kugira ingufu zagasobanuye. Thank you sana. Bye bye. Be blessed. Bye.